Bankada Fretilin ezije atu liberta imediatamente profesór sira ne'ebé detein iha sela PNTL munisípiu Dili. Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál solidariza no husu atu liberta imediatamente profesores kontratadu na'in 10 no ativista na'in haat ne'ebé polísia kaptura iha segunda-feira, loron 12 fulan ne'e, bainhira sira halo manifestasaun iha edifísiu Ministériu Edukasaun oin. No bankada Fretilin konsidera detensaun ne'ebé PNTL halo ne'e la iha fundamentu, tanba profesores kontratadu ezije sira-nia direitu tuir Konstituisaun RDTL, artigu 50, direitu ba servisu ba sidadaun hotu, ho livre atu hili profisaun. No artigu 42 Konstituisaun RDTL garante liberdade reuniaun no manifestasaun nian iha liña primeiru, sita iha garantia liberdade ba ema hotu ne'ebé hakarak halo reuniaun ho dame no la kaer kro'at, no sira la presiza husu autorizasaun. Maibé altura ne'ebá, Ministra Edukasaun taka portaun ba profesores kontratadu sira ne'ebé hakarak ko'alia ho ministra kona-ba sira-nia problema, ministra hatudu de'it ninia kapasidade, maibé la iha vontade di'ak atu rezolve problema. Desizaun ne'ebé la prudente no kuidadu afeta maka'as ba funsionamentu iha prosesu aprendizajen iha eskola hotu, no ida-ne'e viola direitu estudante sira-nian ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL, iha artigu 59, kona-ba edukasaun no kultura, Estadu rekoñese no garante sidadaun hotu nia direitu ba edukasaun no kultura. Tanba ne'e bankada Fretilin ezije dala ida tan ba Ministériu Edukasaun atu rezolve problema profesores kontratadu ne'e, inklui liberta imediatamente profesores na'in 10, inklui ativista na'in haat ne'ebé detein iha sela PNTL munisípiu Dili ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.